Lúc thấy là tôi chứ Anh chắc giống mà được thật đâu. Hello bye rok jotona lamsogo ani blog tini hinke ang munijak tamni hinba ani best friend ani ro phai tongo hinke bobai je December ni 2022 bo malai mansi hinke tini sinai dio sukodo mani yagulo bobai malai ngan thang tongo hinke bot tini sinai ro phai nai hinke bo ani ro baisa pon sokpaya kho haini bagai hinke tabo lama sokpai jak pharo call khayo hinke ang tabo bono ago nai grana hinke phaidi na bonai tongdi thang kadana get choi ro khati ni tala ro do lia nyo se kisas thang nai ba ni bagai get dok tala ro lia na go dar sa ge han ji phayo ta ba hanyo se sikok bari tong ka in sabayo ang marken ki ro drak sa nai rok marken o sikok bari tong ka hanke hu ko lengjak sang mui song mani wa ai sino kolom soka para kolom pri marke phai soka han si satong para hinke ba yang nang phunu kan do nai tong di yang phai sing ni phai brok ma dob ni biang thang ba sai tong khan nai grana ang sai man brok yang thang rok se ba sai tong khan buko yang buko do yang buko roi Borogu yang ti phai tongo aro sibus kanggo kari roja kha ang khi lai rok si thang kana ni tongo ke himai phai tong aro video call khai jak nai do kan na ni camera sak jak di bagai ko hade iko nai di mokhang khoboli phayo borok kesal ni sibino camera nu hunai busuk si bathak lai tong kha pani yogli ama phai ka keo bokhe nahan ra gya kon han man sin hani camera sak jak nugui te bahai na hai ko philip ayuan yang nas nahan rag lia borok son han chi himlai tong lai siu ke borong na tabu ro hariya mas kai sa sung na ro gran asu ko tong mani agolo sopai mani jotono sari kaham tabo ke sung dogmali bazar sok paijak sung khorong ni phayo manai hinge phailia basai sung no tongro khanago kiriya dehni sung manchi kiriya hini sawang ko ba dak koroi hini kabe hika hinge tabo sung sini dogano first thangai tong layo ikonai di tong tong ngai tong kha hinge sini dogano ko supermarket o xerox dokan hinge thanglai grana ke sok paikha hablai grana ke ani dol hinge to tini no first time sini dogano sok payo hinke asok laigrana hinke naidi bo hinke tong tisa tinyo wasir jak tanggi je nasok munai jak saimaya hinke tabu kisa res khai tong lainai oboni bolo hinke ani dol ni darani rento beraina ni thangnai tamni himba bot asok sokpai mani hinke borok bo malainya musung jago beta bahnok ba hinke berai dei rohorano hinke abano ko ani mokolo tamjani habjak phone hinke angkol laikha thanglai sinai hinke nai tong din rok chaya oi chalo abo proso ni khorang khana ka kintu Kasi guru ko ba masala ako? sakpai kaso dara ni barawo hello Ani khorang kita ai choi kina jago ka singer ayah ganda surung lai ai khai dem ko ai khai khai da no lúc thấy là tôi chứ Anh chắc giống mà được thật đâu. Ron đi phá nó mới được bê răng mang bê răng đây sẽ thấy ăn có thể Jadi kita ada dikit tak tak kamai. iko bono ani friend ni dara ani badara no hinke sini bagai special cha sanamai ti phaijak hinke sanja jorani cha nungoi kisa bakha kachang rograna ke ko bo hinke manai bo gan bo samnan kurung belanya khorang kotui ke chamano
kesono biscuit rupayo hingke tabuk sagrana hingke o biscuit hingke tani favorite si haini bagai sawo samai sanani ang belai khem thokjago hingke abo sano video khai tongo hingke bangtai bo bono mar ke sawai phunugui tongo thogo hinai hingke tabukhe sabai kha nongbai kha kisa gop sabru layui tei kisa ni yagolo ongkhor laisinai tamni hinba kisa bazar bo khaijangnai tongo haini bagai hingke ongkhor laikha angkhe bono na hanjakya himuisi thangui tongo se bokhe juta si kamaya ko hingke ba bono naisingui ma tongkha hingke bazaro sokpaikha tabo kisa chicken pai nagrana hingke tabukhe darani dogano sokpaikha tabo momo pailai tonglayo boni dogani bumung hingke Jackson restaurant hingke boni aro asokhe momo rok thogo egg roll rok thogo jotono thogo boni aro ang je phansi thokjago hingke abono chung dogmali bazar tai fast food hingke kemna aro phanchaya boni aro mangsa asokhe no thokjago hingke norokbo je katalok phaike oro no chafaidi angke thokjago haini bagai nongno bo sao hingke tabukhe chamung kutuyo sokpai laikha ko ani friend boni friend ni banda ko birthday decorate khaina bagai manui pai tongo hingke bo direct oroni no pai talang sinai tei taono khorinai painani selero hinai hingke angke haino asogoi nai tongo borongno hingke tabuk thanglai sinai horni 8ta tamui tongo hingke nabar bo sip maisingbo kisa phaise phika durga puja si sampaka hingke ba abono nongno jotono no hambai ani video no paithak jora nai tongma bagai tei jotono no hor kaham।